Evet, cümleden selamünaleyküm. Yine bir Mondeo ile karşınızdayız. İstanbul'dayız. Eyüp Güngören taraflarında bir yerdeyiz. Tam da bilmiyorum. Aracımızın gündüz eti bu hale gelmiş. Onarımını yapacağız. Burası gayet beyaz duruyor zaten. Burada bir problem yok. Şimdi onarımını yapacağız. Tekrar bilgi hazırlarız. Evet arkadaşlar, onarımı yaptık. Bembeyaz bir görüntüyü aldık. Diğeriyle eşitlendi. Şöyle baktığınızda artık eşit şekilde yanacak. Gündüz belli olacak. Hayırlı olsun abicim.